khaws lo no mus yuav. Peb ua neej, peb ua txij ua nkawm, kuv qhia koj, yog lo lus twg yus hais tag lawv yuav hlub yus mas hais. Lo lus twg yus hais tag lawv yuav ntxub yus txhob hais. Nrog leej twg ua neej thiab koj tham tej li ub li no, koj tham txog tej yam uas koj paub tias cov lus no kuv tham tag kuv poj niam yuav tu siab rau kuv, txhob tham. Tham tej uas yus tham tag nws yuav hlub yus mas yuav hais li. Tej zaum poj niam nug yus tias koj txiv, thaum ub koj puas muaj hluas nkauj? Tsis muaj li os. Kuv twb yuav luag tsis tau koj ces koj mus nug tib tag nws lus teb nyuaj luaj li na. Kuv yeej muaj koj ib leeg xwb koj twb ntsia ntsoov ne. Thaum peb nyob ua ke tsaus ntuj zus kuv twb nyob ntawm koj qhov rooj ne. Kuv nim muaj sij hawm mus muaj leej twg na, kuv tsuas muaj koj xwb. Tiam neej no yog tsis muaj koj kuv nim paub nyob. Muaj ib niag poj ruam ntawm peb tog tsev thiab, tab sis koj tsis yuav kuv ces kawg niag poj ruam no xwb nim muaj leej twg thiab. Yus hais tej lus li no, nws hlub yus tshaj. Yog yus hais tas luag yuav hlub yus, luag yuav zoo siab zoo dua. Koj txiv, thaum koj puas muaj hluas nkauj? Muaj. Kuv niam kuv txiv lawv nyiam nyiam koj twb yuav xwb. Koj yuav tsis tau txais kev hlub. Cov lus no txhob hais. Txhob hais, yus ua niam los ib yam. Yog yus hais lo twg tag yus tus txiv yuav xu siab rau yus, yuav ntxub yus, txhob hais.